हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू द चैनल ऑफ PMT2। पिछले पार्ट में हमने वैंको प्लस कॉम्बी मैकेनिज्म ऑफ एक्शन पैकेजिंग की स्टडी की। नाउ इन दिस पार्ट वी विल सी द इंडिकेशन, स्पेशलिटी एंड डोजिंग ऑफ वैंको प्लस कॉम्बी। हम फर्स्ट अगर बात करें वैंको प्लस कॉम्बी, वी आर प्रमोटिंग मेनली इन थ्री सेगमेंट, दैट इज इन न्यूरो, फिजिशियन एंड सर्जन। न्यूरो की बात करें तो मेन स्पेशलिटीज जो होंगी न्यूरो सेगमेंट में, दैट इज द न्यूरो सर्जन एंड न्यूरो फिजिशियन। एंड जो इंडिकेशन है इस स्पेशलिटी के लिए वो है CNS इन्फेक्शंस, सेंट्रल नर्वस सिस्टम इन्फेक्शंस लाइक meningitis, brain abscess, suppurative intracranial infections, and epidural abscess. These are all central nervous system infections, as well as जो सेंट्रल नर्वस सिस्टम सर्जरीज हैं और वी कैन से ब्रेन सर्जरीज, वेयर आल्सो वैंकोप्लस कॉम्बी इज रिकमेंडेड. And third is mixed infection in trauma and accidental cases. If we see the guideline, this is the Harrison Manual of Medicine, 19th edition, page number 424. It has been mentioned that in case of meningitis and CNS infection, vancomycin 1 gram and ceftriaxone 2 gram is recommended every 12 hourly as an empirical therapy. And another segment is physician segment. इसमें जो फिजिशियन और एलाइड स्पेशलिटीज आती हैं उनके लिए है ये इनके लिए जो इंडिकेशंस हैं, दैट इज द लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शंस, स्पेशली क्रिटिकल न्यूमोनिया और वी कैन से सीरियस न्यूमोनिया, वहाँ हमारे वैंको प्लस कॉम्बी का वेरी गुड रोल. And another indication is mixed infection in trauma and accidental cases. And other indication for this specialty, or we can say secondary type of indications, is the CNS infections and meningitis. And as you see all here, a guideline Harrison Manual of Medicine, इसके अकॉर्डिंग जो इन पेशेंट ट्रीटमेंट के लिए, इन पेशेंट्स मीन्स दोज पेशेंट आर हॉस्पिटलाइज्ड एंड हैविंग द क्रिटिकल न्यूमोनिया और सीरियस न्यूमोनिया. In that type of condition, vancomycin plus ceftriaxone is recommended. So here Harrison Manual of Medicine recommending, if patient is having the critical pneumonia, is admitted in the hospital, in that situation vancomycin plus ceftriaxone is recommended. As well as a renowned guideline, Infectious Disease Society of America and American Thoracic Society. This is a guideline that also recommending vancomycin plus ceftriaxone in case of critical pneumonia. So here two important guideline is there. One is the Harrison Manual of Medicine and another one ATS IDSA guideline. Both are recommending vancomycin and ceftriaxone in critical pneumonia. And we are having the Vanco plus combi that have the same composition vancomycin ceftriaxone, and it can be given to the critical pneumonia patient. Now come to the third segment, that is the surgeon segment. So we will be promoting our brand to the surgeon specialty, and indications are the complicated skin and skin structure infections. जितने भी complicated cases हैं वहाँ पे वैंको प्लस कॉम्बी को recommend किया गया है, such as the cellulitis, myositis, necrotizing fasciitis, and peritonitis, as well as mixed infection in trauma and accidental cases. And one of the article is there, that is the current drug safety. According to this article, patients suffering from cellulitis were cured, suggesting that the vancomycin ceftriaxone exhibit wide antibacterial spectrum. According to this article, जो पेशेंट को कॉम्प्लिकेटेड स्किन एंड स्किन स्ट्रक्चर इन्फेक्शंस थे लाइक सेलुलाइटिस, वहां पे वैंकोमाइसिन सेप्टेक्सोन मींस वैंको प्लस ने ब्रॉड स्पेक्ट्रम ऑफ कवरेज प्रोवाइड करता है. एंड डोजेज की बात करें तो वैंको प्लस जो डोजेज हैं, नॉर्मल डोजेज इज द 3 ग्राम BID, स्लो IV ओवर द 60 मिनट, mainly in case of mixed infection, trauma, accidental cases, CNS infections, critical pneumonia, LRTI, complicated SSTI, and peritonitis. But in cases of the prophylaxis of CNS surgery or prophylaxis cases, Vanco plus Combi 1.5 gram BID is recommended, slow IV or 60 minutes. As well as in case of renal compromised patient,
dosage adjustment should be required according to the creatinine clearance or glomerular filtration rate. So this is the chart of dose adjustment in case of renal impairment patient. If kidney status is the normal kidney is there, or we can say their GFR rate is more than 90 or creatinine clearance is more than 50, then normal dose 3 gram Vanco plus Combi BID is recommended. In case of mildly impaired cases, where the GFR is between to the 60 to 89 or creatinine clearance between 30 to 50, half the normal dose is recommended, and in moderate cases, one-third dose is recommended, and in case of the severely impaired cases, Vanco plus Combi one-fourth doses is recommended. Here, vancomycin doses are adjusted according to the creatinine clearance or GFR rate. So, thank you, friends.